O kothmangkha khoroksa Deborma bwri bai chakma chelani love story. Bwri chelano kobor kobor chawi suihai wngwi hamjakha. Pheba paithago chela bwri no suihai no snamkha. Bo bwri no sui no nasikti phano naisikliya. Himdike o story no puilani simi paithak jora jeng kaham ke khanawi nelayanu. Salsa o bwri no bini dol saka ang ani hamjakma chela bai malainani ano logi kisari gradi hinai. O bwri bini dolni kokno ba ihi hinai manliya. Bo bini dol chela bai malainya thangkani wo logi marika. Apro bini dol ni chelani logi wo tai khoroksa chela a chelani dol bo phayo. Apro bwri a chela bai sinimung unglaikha. A chela khe chakma bosongni borok tai o bwri khe Deborma. O chela kok borok kok manya kok wanjui sawo. Apro borok nuglai chela bo bwri no bwkha bising bising hamjagui tongo tai bwri bo chela no bwkha bising bising hamjago. Haipano borok sarak laya abo haike no ashal lai thangka. Abni ulo bwri Facebook o rutugui o chela no text khlaikya. Chela bo text khlaikya puila borok dol haike no tonglaikya. Ulo teruk teruk kheno borok hamjak lai thanglaikya. Abo haike jora kolok ma borok hamjak laikya. Borok kok salaikya hanke kok wanjui eba bangla kok baikhe kok salayo. Abni ulo chela ni bini bumau pha sawi mankha. O chelani bumau pha bwri no belai no chajak laikya. Bwri chelani nogo beraina thangkanke chelani bumau pha bwri no belai no maya khlayo hamjak layo. Salja bwri bini chela baikhe kok salai tongmani bini nokni borok rok bo khnawi sengka. Ningtamo wansa chela baide hamjak lai. Wansa chela no ta hamjak di jengko shui manya. Bwri bini ama babu no saka ani hamjakma chela wansaya sakmasi bokok borok kok manya hinai. Apro bwri ni ama babu bono saka jeng wansa jakma abahai juda rokno jengko shui manya. Kok borok kok sanai tiprasa chela nai hamjak di. Abo haike bwri no kwbangma kok bujok laikya. Haike bwri bujui mankha buni jat bai kaijakmani tiprasa dophani tamo problem ung. Abono saimani bwri chela no nakar sanai break up khlai rikha. Phiaba bwri hamjak tui no o samung no ma khlayo. Abni ulo chelani puma bwri no saka norok tamung laikya. Ani cherai leni ni bagai sapung hopungse kabai mang tong shuo kahamke hamjak laidi jeng bono no hamjako shui no hamjagui tongo. O kok no khnake no bwri tongui manliya bo hai no hai chela no hamjak phika. Apur ni simi bwri tai bo chela no kobor kobor chawi hamjakha. Hamjakma o kisa misa walai laikhe bo bwri no chela no request ma khlaio nakar ma sano. Chela chaya khlai phano bwri nakar sano. O bwri chela no SMS khlainani kok sanani request ma khlaio. Bwri chelani asak hamjakma manliya. Phiaba bo simi no sui haike koi koi hadi hadi wei belai bw khamani hamjakha. Salsake chela o bwri no achomsake saka angno no hamjak manliya. Bwri singo tamni hamjak manliya. Chela sawo hamjaknani rokmu chungliya. Hamjakmani ani laibo disturb haise ungsiwo ano hamjakmani yakni phiyok sidi angno no hamjak manliya. Hake bwri hinka nunga no thya sakni hamjagui simanya hinke tamni puila sikang hamjago ni masa. Tamo angba thungjakni manida ungkha. O kok rok no khnawi chela call cut khlai rikha. Bwri bono call khlaikhe bo kok rok saliya ano disturb ta khlaidi hinimang no sawi tongkha. Aboni ulo o bwri o kok rok no chelani buma no saka. Chelani buma bwri no saka nungta kapdi mairok jaya ta tongdi. Botam ni no hamjakya jeng bujoknai bonogo phaigra thung hinai. Chela khe basa bara tonggai college pori tongo. Aboni bagai bwri wansuka college o kwtal bwri mankhana abage ano pokra naikha hinai. Haipano bwri sapung hopung mukti yorei o chela no sui haike request khlaikya. Nung ani laibo taise kifili phaidi angno no naisingui tongnai hinai. Bwri abo haike 100 barni slaibo request khlaimang tongo. Saljake bwri o chelani aro tep sake malaina thangka. Apro chela bono nuksogui belai kheno kutukha lachima singcha khlaikya ignore rok khlaikya. Aboni ulo chela ang college thangna nango tamni kobor haike ani thani phai hini college o thangui paikya. Abo haike no borok kaklainani nangkha. Haipano bwri tabuk bo o chela no bini laibo kifilnani muchungjago. The Cockbrock Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Deborma. Ang o bukhuk no tai jotono no sanani muchungo. Je borok no hamjakya
nono yakari kelango nono ignore khlayo nung bono jefru phano taita hamjakdi tamni hinke nung katalya prishedi nung slaijagei laiboni ni samungno success khlai phunukdi osung jaro saksak buini sui hai ungnani kebo tamu chungdi hinke kothoma asukno norok okothoma no share khlairedi like khlaidi tai jeyani channel katal phai tongo hinkebo subscribe khlainadi biskango norok te mohai kothoma rokno manui tongnai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।